Szukam skarbów twojej duszy, bez mapy i pewności jego istnienia. Ryzykujemy wszystkim. Setki tysięcy osób słucha o tym, kogo kocham, a kogo nienawidzę. Masz pomysł, jak poprawić im humor? Milczenie to i tak bardzo dużo. Jestem wdzięczny nawet za to. Traktuję to jak rób jak uważasz, a takie odpowiedzi lubię najbardziej. Jestem sam w domu, tylko ja i moje kłopoty. Chłód nie jest straszny, dopóki w sercu jest płomień. Czuję się coraz słabszy w walce o coś, co może nigdy nie nadejść. One tylko podają mi wodę i trzymają ręcznik, nie mając pojęcia, że walczę. Ta suka ubrała mój sweter. Myślisz, że możesz ubierać mój sweter? Jak bardzo pies może być lojalny psu? Jak długo można wytrzymać bez Boga, jak długo bez miłości? Czy poznamy kogoś lepszego niż siebie? Czy za rogiem czeka ktoś? Czy najważniejsza osoba w moim życiu nie przyciąga mojej uwagi, bo nie podoba mi się jej szalik? Whisky jest słodka jak likier. Życie jest dziwne jak życie. Nie wiesz, do kogo należeć, a sam dla siebie być właścicielem to często prowadzi zbyt daleko. Głęboko zaglądam ci w serce i w oczy. Musisz ukryć przede mną coś jeszcze. Gdyby te ulice mogły mówić, nie mielibyśmy tajemnic. Niebezpiecznie jest pytać o wiarę i wiek. Chcesz uciec? Mam pomysł, jak możesz to zrobić. Nikt nie może się dowiedzieć, co czujesz, tylko to jest twoje. Pieprzyć zasady ogółu, niech pocałują mnie w dupę. Chociaż twoja wygląda całkiem dobrze. Masz pomysł, gdzie możemy wyjechać? To strasznie daleko, ale tylko podróż może dać nam wolność, o której piszę cały czas. Jak już tam jestem, to chcę wracać, a gdy wracam, chcę znowu tam jechać. Chyba nie powinienem opuszczać samochodu. Tylko ciebie czasem brakuje, na siedzeniu obok. Przyjedź do mnie teraz. Kot sobie poradzi bez ciebie jedną noc. Zaplanujmy lepsze życie. Masz pomysł na mój ostatni kawałek? Jest zwyczajna i nieciekawa i nie nosi seksownej bielizny, bo jest niewygodna. Ale możemy po prostu pospacerować, nie musimy dużo rozmawiać. Powiedz mi coś o sobie, albo zacznę mówić o mnie, a tego nie zniesiesz długo. Chciałbym, by żyła moim życiem, chociaż tego nienawidzę. Dla mnie chiwa z lodem, dla niej lody z kiwi. Powiedz mi, że nie wypada się całować w takim miejscu, a ja to zrobię, zgoda? Każdy ma marynarkę, tylko my siedzimy w piżamie. Zachowałem tą kartkę ze słowem tak. Patrzę na nią, gdy mam wątpliwości, czy powinienem. Dzisiaj nie mam żadnych i ty nie powinnaś mieć. Po prostu bądź o tej godzinie w tym miejscu, a wszystko się ułoży. Media będą czekać na sinek na twoim policzku czy szminkę na mojej koszuli, tak jak ty na włos innego koloru w mojej pościeli, a ja na wiadomość od nieznanego numeru w twoim telefonie. To normalne. Poznaliśmy się w miejscu, którego nie warto pamiętać. Moja obecność tutaj nikogo nie dziwi, ale co ty tutaj robisz? Ustalmy, że spodziewałaś się, że tutaj będę. Tak będzie prościej mi się w tobie zakochać. Czekam na znak. Twoje ostatnie słowa odbiły się ode mnie jak zimowy promień słońca od szyby starej kamienicy. Bardzo je lubisz, prawda? Te zimne pokoje, chłodne wieczory, beżowe ciała na bladej pościeli. Lubisz widzieć włosy na poduszce i moją złudną nadzieję, że to tylko kocia sierść. Uwielbiasz perfidnie patrzeć się na mój tonący lęk i wzniecać go, gdy tylko gasną światła. Brakuje ci nowych zapachów. Przecież mogę zmienić perfumy. Nie musisz wcale wyjeżdżać. Też mnie spakowałeś? To chyba nie mój płaszcz, nie moje buty. Możliwe, że znowu pomyliłeś walizki. Tak pięknie topię się w naszych śniadaniach. Ciepła kawa, ciepły ogień ze starej zapalniczki, ciepłe wspomnienia z zeszłej nocy. Lubię, kiedy mi gotujesz. Zawsze wylewasz miód na cierpkie zdania. Chyba się boisz, bo tak bardzo drżysz, gdy mówię ci o tych marzeniach. Wiesz, wielki dom, błogie szepty, głośna miłość, wrzaskliwe spojrzenia. Mogę milczeć. Albo tylko dać ci skrawek ciała, żebyś spisał tam wszystkie wersy nowych piosenek. Możesz wytatuować mi swoje imię. Nie przeszkadza mi banalna miłość. Wyjdź stąd. Proszę. A później znowu zadzwoń dzwonkiem do moich drzwi. Chcę tylko słyszeć twoje kroki, zdejmowane buty, odwieszaną kurtkę. Kiedy jesteś tak blisko, czuję, jakby wcale cię nie było. Odejdź. Odejdź, żebym zobaczyła, że możesz jeszcze kiedyś wrócić.